Saluton kai bon venon al nia nova Zamenhofa medito kai bonan comenzon della labora semaino. Ni prescao alvenas rande della fino della parolado en Bulogno cemaro. Mi estas en la cafeio della universitato por la homo e qui vidas min por la homo e qui auscultas min per podcasto mi volas attentigi al vi che per Patreon vi povas ancao vidi min cun mediti se vi preferas. Bone, do mi legas la nomoin della tri pioniroi, kiuin Zamenhof mencias en la parolado mem. La plej frue forlasis nin Leopoldo Einstein, la unua energia propagandisto de nia fero. Lia morto estis granda bato por nia fero entute, kaj speciale por gia disvastigiado en Germanujo. Poste la morto rabis al ni Josefon Wasniewski, pardono, la simpatian cae de ciui amatan apostolon de nia fero en Poluio. Cae antau quelche da iaroi mortis tiu persono al ciu Esperanto shuldas multe, tre multe, cae sen ciu nia fero nun eble tute ne existus. Mi parolas pri la neforgesebla Veho trompeter. Neniam parolante pri si, postulante por si nenian dankon, li prenis sur siajn ŝultrojn nian tutan aferon, kiam ĝi troviĝis en la plej malfacilaj cirkonstancoj. Li sola subtenadis ĝin tiel longe ĝis la nombro de la esperantistoj fariĝis sufiĉe granda, por subtenadi la aferon per fortoj komunaj. Kiel li ĝojus nun, se li vidus la nunan staton de lia afero. Bone. Mi starigas al mi mem kaj al vi, carai, la sekvan banalan demandon. Ĉu vi konas, ĉu ni konas tiujn nomojn? Fakte eble Leopold Einstein el Nurembergo estas sufiĉe konata. Li estis volapukisto kaj la unua klubo, loka klubo, transiris al Esperanto danke al li. Kaj mi pensas ke la fakto ke li havas la saman familia nomon de Albert Einstein eble faciligis la disvastigon de la nomo mem. Se ĉu ni konas Josefon Wasniewski? Eble la polaj esperantistoj konas lin, sed aliloke ne tro, mi pensas. Do, ĉu ni capablas teni la historian memoron de nia movado? Jen, afero por cun mediti. Multfoje en la Esperanto kursoj tiuj aspektoj estas neglektataj. Do, homoj ne scias pri la streboj de la pioniroj en la pluvivigo de Esperanto, aparte en la unua generacio. Sed mi volas paroli pri trompeter, iom pli, ĉar trompeter donis la financan bazon praktike ĝis la referendumo en 1994,
charli estis reforme mulo, kai poste li transiris al rivalo de Esperanto, aparte idiom neutral, kai kiam Zamenhof diris tiun vortoin, iam suffice de longe trompeter nestis esperantisto. Li forpasis, sed mi diras, li vere forlasis la aferon. Sed, simile alla caso de Schleier, Zamenhof memoras la rolon ecce se li igis opponanto della fero. Caido, mi shatas con mediti con vi sur la facto che Zamenhof substrecis la bona in afero in farita in por Esperanto, ecce oni poste changias ideon. Cai tiu, diru bildigo, de trompeter gioianta, fidante la publicon en Bologna, estas laumitre bela. Facte, shainas al mi, che tre ofte en Esperanto movado oni forgesas homoin kiam ili interessigas pri rivalo de Esperanto. Quasi o tio estis, mi diru, perfido de la afero. Depende della momento, depende della liro, depende de cio. Facte trompeter simple ne volis plus subteni finanze, sed neniam acre attacchis Esperanton. Do, ni cun meditu pretio. Bone, mi dankas vin pro l'attento. Morgau mi volas fini eble la texton de la parolado eble mi vidu kaj do restas nur por diri gis morgaŭ kaj antaŭen senfine.